So i gychwyn, dyn ni, maen nhw'n cael datganiad ar y clarinet, cyflwyniad i'r clarinet ac i'r clarinet bas. Wedyn, da ni'n dethol un darn, canolbwyntio ar hwnna, wedyn pasio mlaen i Aled wedyn. Dyna fo. A dyn, mewn ffordd, drwy'r um, meithrin yna ar y sgiliau o, o syniadau ac ati, um, yn ystod y darn, y prif ddarn yma wedyn, maen nhw'n meddwl am syniadau. You sure we can lean on this if you want? I've got this here. You can lean on the back of that if you want to. Um, I'll be coming around as well and um, you'll be hearing the piece once more, okay? O, o ran y gerddoriaeth, dwi'n meddwl, gan bod, dwi'n meddwl bod y gerddoriaeth yn sticio, mae gynnon nhw'r gwaith maen nhw wedi greu. Mae lot o'r ysgolion wedi dangos diddordeb mewn cario ymlaen y gwaith, creu casgliad o fewn yr ysgol. Um, so fysa'n neis iawn tasa hynna'n cael ei barhau, ella fysa nhw'n medru cael rhyw lyfryn bach yn, yn, go, yn, i gofio'r diwrnod mewn ffordd. Maen nhw'n dod nôl ac yn ysgrifennu mwy ar, ar hynny ac um, dyn ni'n datblygu'r syniadau efo nhw. Maen nhw'n clywed y gerddoriaeth tra maen nhw'n gweithio. A beth sy'n neis i mi efo ysgrifennu um, ydy bod nhw'n clywed y gerddoriaeth, bod o, bod o gyd yn deillio o gerddoriaeth mewn ffordd, uh, y sbardun, a wedyn mae bob syniad yn wahanol, a wedyn da ni'n cael cyfnod ar y diwedd o adrodd yn ôl. Morning, hoping someone's around, but still no one's around me. I go downstairs to, stay, to still see no one around me. I having breakfast now, supposed to be at school, but still no one around me. Getting sad, a lot sad now. Wanting my friends, wanting my family, but still no one around me. When will my life change? Oh, excellent. Well done. Sense of um, isolation there, wasn't there, in that piece from the music, all inspired by the music you've heard. What, what, what did you notice particularly about Melissa's piece? She always repeated still around me. Excellent.